Hola, espero que estén muy bien en sus casas, niños. Les mando un gran abrazo de oso gigante desde mi hogar, ya para ustedes. Me alegra volver a saludarlos, me alegra volver a hacerles un video. Ya insisto en que si no puedes ver este video de repente, los videos que mando semanalmente, no te preocupes, no te aflijas, porque lo importante es la guía. ¿Ya? Pero si tienes la posibilidad de verlo de repente, adelante, bienvenido seas, ve este video para que puedas realizar la guía con más rapidez y más facilidad, ¿ya? Bueno, vamos a continuar con la segunda parte de la actividad de la guía anterior, que es la lectura que estábamos viendo, ¿verdad? Las características, los rasgos de ciertos animales marítimos. ¿Cómo se llamaba la unidad? Ocean Life, la vida marítima, ¿verdad? Los animales que viven en los océanos, en las profundidades de los mares, ¿verdad? Vamos directamente a la actividad. ¿Recuerdas que la guía anterior yo te dije que tenías que hacer de la A a la D? Bueno, la A estaba hecha, aquí está la letra A, pero de todas maneras tenías que traducir cada oración de la A a la D y tenías que identificar ¿cuál animal corresponde cada característica? Por ejemplo, la B, ¿a qué animal corresponde? La C, ¿a qué animal corresponde de lo que están aquí? Y la D, ¿a cuál corresponde? Ahora tienes que hacer lo mismo, pero de la E a la H. Ya la lectura, como es un poco extensa, la quise dividir en dos clases diferentes. Entonces tienes que identificar cuál de estos animales corresponde a las características de la letra E, cuál corresponde a las características de la letra F, cuál corresponde a la letra G y cuál a la H. Y tienes que escribir la letra que corresponda en el animal que corresponda en el círculo, ¿ya? Y después tienes que traducir cada una de estas oraciones, ¿ya? Si te das cuenta en la guía te dejé un glosario, ¿ya? De hartas palabras que posiblemente no conozcas, ¿de acuerdo? El glosario están las palabras, por ejemplo, como spend, a lot of, see, hunt, eat, lace, shores, live, years, also y cold. Si conoces alguna de esas palabras que te acabo de mencionar, genial, te felicito. Pero si no, aquí están en el glosario en inglés y traducidas al español, para que se te haga más fácil traducir y no tengas que buscar tantas palabras tampoco. ¿Ya? Vamos a las imágenes. Si te das cuenta en la guía, te dejé imágenes de los mismos animales que tienes que trabajar acá en el libro. Los mismos 4 animales que te faltan. ¿Ya? Obviamente, si tú ves las imágenes o los dibujos, en este caso que están aquí dibujados también, ya son los mismos animalitos, ya ahora me quedaron un poquito mejor, ¿te das cuenta? Voy mejorando la técnica del dibujo, ¿verdad? Si te das cuenta, son los mismos animales que están aquí, que tienes que trabajar y que te puse en la guía. Y te puse las mismas características en la guía que están acá, de la letra E a la H, la misma característica por animal. Pero obviamente yo no te voy a dar el nombre del animal ni en español ni en inglés tampoco, porque ese es tu trabajo. Tú tienes que averiguar cómo se dice cada de estos animalitos en inglés y escribirlo en la línea que está abajito. ¿Ya? Bien, ahora vamos a ir leyendo las imágenes, que son las mismas que están acá, ¿ya? Tú puedes ir escuchando, puedes ir viendo con tu guía las imágenes mientras yo te voy explicando aquí en la pizarra, ¿de acuerdo? El primer animalito, ¿qué dice? Dice, I live in the sea, I hunt fish. Yo te remarqué dos palabras claves, ¿ya? Que salen en la imagen en el libro. Te remarqué, en verdad son dos verbos. Live, hunt, cuyos verbos creo que te los dejé en el glosario. Déjame revisar para estar seguro. Sí, te lo dejé en el glosario. Tú puedes revisarlo. Puedes comprobarlo, perdón, por ti mismo. Live, hunt. Los cuales live es vivir y hunt es cazar. ¿Verdad? Entonces ya sabemos que este animalito vive en algún lugar
ya, si no te dejé esta palabra en el glosario, puedes buscarla en un diccionario, ya, porque no te voy a dejar todas las palabras en la guía. También tienes que investigar por ti mismo, ya, en un diccionario. Si no sabes buscar en un diccionario, pide ayuda a algún familiar, a alguna persona que esté contigo. Y si no, puedes mandarme un correo y yo te indico, ya, yo te respondo el correo indicando cómo debes buscar en un diccionario, ya, porque no es tan fácil al principio, pero después te acostumbras a buscar palabras. Entonces, live, hunt, las palabras destacadas de este animalito, ¿verdad? I live in the sea, I hunt fish, ¿verdad? La segunda imagen dice, la segunda imagen dice, black and white is my appearance. Obviamente no te voy a decir, aquí llegamos al punto de que no te voy a decir las características de los tres animales que quedan en español, ¿ya? Porque estas son apariencias, son adjetivos, ¿ya? Entonces, como la idea central de la actividad pasada y esta es centrarnos en características basadas en adjetivos de los animales, ya no te voy a dar la traducción en español como lo hice con los verbos, ¿ya? Por lo tanto, podríamos decir solamente que this animal is black and white. This is their appearance. Black and white. La siguiente imagen dice, I am gelatinous and fragile, but really dangerous. Y la siguiente imagen, yo creo que con ver la imagen ya sabrás qué animal es, pero tienes que buscarlo en inglés, insisto en eso. Dice, I can be green. Voy a remarcar los adjetivos que se me olvidaron remarcarlos. Dice, último animal, I can be green, but I also can be brown. Recordemos que los colores, en este caso, pueden considerarse como adjetivos también, ¿ya? Bien, ahora te voy a ayudar con un ejemplo, una oración de las que salen en la lectura. Cómo leer de manera rápida, ¿ya? Y de manera eficiente, usando el glosario que te dejé en la guía y usando palabras que tú ya debes conocer, y si hay alguna palabra que no conoces, puedes buscarla también. Te repito que puedes ver este video cuantas veces tú lo consideres necesario para que puedas hacer tu guía. Puedes pausarlo, también puedes retroceder si no entendiste algo. Ya recuerda que es un video, puedes manipularlo como tú más lo desees. Ya. ¿Qué ejemplo te dejé en la guía? La letra E. ¿Qué dice la letra E? Vamos a escribirlo en la pizarra. Letra E. Dice, it can spend a lot of time in the sea. Punto. It is very common to see it hunt fish on the surface. Ya. Ahí tenemos
el ejemplo E. ¿Cómo traducirlo? ¿De qué manera saber lo que significa en todo esto? Porque a simple vista puede parecer difícil, ¿verdad? Pero te vas a dar cuenta que no es tan difícil. Y esto es lo que tú vas a tener que hacer con el resto de las oraciones, de la letra F hasta la letra H, igual que en la guía anterior. Insisto en eso. Palabras conocidas. Bueno, aquí yo voy a tratar de decirte las posibles palabras que tú puedas conocer, ¿ya? Si hay alguna de estas palabras que tú no conozcas, bueno, también puedes buscarla en un diccionario o puedes anotarla en tu cuaderno para que no se te olvide, ¿ya? Pero yo te voy a decir, según yo, las posibles palabras que tú deberías conocer. Por ejemplo, can. Palabras conocidas. Can. ¿Qué es can? Can es poder. Poder. Yo puedo. Tú puedes. I can. You can. Otra palabra posiblemente conocida. Time. El time. ¿Qué es el time? El tiempo. Time. Otra palabra conocida podría ser very. Ya la vimos la vez pasada. Very es muy. Entonces tenemos tres palabras. Poder. Tiempo. Muy. Otra palabra posiblemente conocida. Common. Common se parece en español la traducción. Common es común. Algo que es muy común. Common se pronuncia. ¿Qué otra palabrita conocida podría ser? Fish. Fish son los peces, ¿verdad? Eso es fish. Muy bien, ya tenemos 4 palabras. No, perdón, tenemos 5 posibles palabras conocidas. Can, poder. Time, tiempo. Very, muy. Common, común. Y fish, peces. ¿Ya? Palabras que no conozca, pero que están en el glosario. Hunt. Cazar. Revisemos el glosario para ver qué otra palabra está de esta oración. Hunt, cazar. Spend. Spend, gastar o pasar. ¿Ya? ¿Cuál más? A lot of. A lot of, un montón de. Puedes revisar el glosario para que lo compruebes. ¿Cuál más te dejé? Veamos. Y eso sería. Entonces tenemos poder, pasar, un montón de tiempo, muy común, cazar peces. Ya tenemos por lo menos el 80% traducido. Ya tenemos la idea. Entonces, es un animal que puede pasar mucho tiempo en algún lugar. En algún lugar, pongo signo de interrogación porque falta esa palabra. En algún lugar es muy común. Ese verbo faltaría. Lo dejé, no. Sí, se me olvidaba. Ese verbo está en el glosario. Sí. Ver. ¿Ya? Entonces, poder puede pasar un montón de tiempo. Falta esa palabra. Es muy común verlo, cazar peces en otro lugar. Puedes buscarla en un diccionario si no están en el glosario o si no te las sabes. Ahora, si te las sabes, te felicito también. Te felicito por saberte estas palabras, pero si no te las sabes, perdón, puedes buscarlas. Sí, si las buscas, sí es mar. Y surface es superficie. Superficie. Entonces, 2 palabras claves, que faltaban, pero ya las sabemos. Podríamos decir que es un animal que puede pasar o gastar un montón de tiempo ¿en dónde? En el mar. Es muy común verlo cazar peces en la superficie. Estas palabritas no es necesario buscarlas, porque el contexto de la oración ya te da la traducción de esas palabras. ¿Ya? Preposición, artículo,
preposición, pronombre. It se usa para animales y objetos, por eso en cada oración vas a encontrar este pronombre, it. Si encuentras it en cada oración, se refiere al animal del que están hablando, por si acaso, ¿ya? Entonces, no es muy complicado, ¿te das cuenta? Glosario, más palabras que tú ya conoces, más alguna palabra que no conozcas, pero puedes buscarla, te da toda la traducción de la oración y vas a poder traducir con más facilidad. Bueno, eso sería todo por hoy. Espero que te haya sido de mucha ayuda este video. Que tengas una excelente semana, ¿ya? Y espero poder encontrarnos pronto en el colegio, porque el colegio, nuestra aula, es nuestro lugar de aprendizaje, ¿ya? Que te vaya excelente.